Con el auspicio de Levi Company Technology y la radio Tercer Éxodo, presentamos Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti. Aski alwakiphanaya, munat jilanaka, munata kullakanaka, taqi aymar laxra parlt'asiri jila kullaka. Aka sábado willta qhantatinsti, may kutimpiw jumanakaru arumt'anipxsma aka radio Tercer Éxodo ja uksa tuqi. Ukhamarakiwa arumt'araktanxa khitinakatix siempre ist'apxta sapa sábado willta qhantatinaka Radio Red Wankani, Perú, Perú lugarana. Taqi jumanakaruwa aka alwatanxa Señor Jesucriston sutiparu arumt'anipxaraksma. Kunjamakisipktasa munat jilanaka kullakanaka, seguramente Diosana munasiñap tuqix walikipuniskpachawa. Ukhamächixa Diosaya yupaychatäphan, alawatarakïphan. Ukhamaxa aka alwatanxa mä kutimpiw Señor Jesucriston munasiñapata jikxatastanxa aka radiona jumanakaru parlt'añataki Diosan arunakapa. Diosan arunakapaxa kunjamatix siempre jistan, alman manq'apawa. Almaw necesiti Diosan arunakapa. Kunalaykutix Señor Jesucristox siwa, janiw jaqix solamente janchi t'ant'a, janchi manq'ampik jakkaspati. Jan ukax taqi Diosan lakapat arunakax mistkixa, ukampiw jakarakispa, kunja kusisiñas. Ukhamax aka alwatanxa apasinktanwa Diosan lakapat mistir arunaka jumanakataki, almamataki más que todo. Ukhamax kawkha chiqanakanxay jumanakax ist'apxsta, taqi jumanakaruwa arumt'anipxsmax jumanakan jilatama, hermano Lino. Ukhamasti alaxpach Dios awkiruy jak'acht'asiñäni, ukatha Diosan arunakaparu purirakiñäni. Wali importantiw Diosan arunakapax, ukhamaxa Diosaru mayt'asiwayañäni oración tuqi. Alaxpachankiri, khuyapayasiri, suma Dios awki. Aka alwatanwa yuspagaransma, mä kutimpis permititamatha aka radion jikxatasiñaxa. Ukhamatha taqi wawanakamaru parlt'añataki juman wiñay jakaña arunakama. Diferente lugaranakanwa wawanakamax ist'apxi Radio Tercer Éxodo, ukhamaraki Radio Red Wankani. Taqi khitinakatix suyapxi sapa sábado willta qhantatinaka, ukhamaraki kuntix arst'atäki ukanakax mayampis repitt'asiski domingo willta qhantatinaka, taqi uka wawanakamaruy bendist'am Señor Jesucristo. Aka alwatanxa jumaruwa taqi taqi chuymaxampi yuspagarsma. Ukhamarakiw mayt'araksma qullan suma awki, khitinakatix radions irnaqt'apki, uka jilanakaru jumax bendist'am. Khitinakatix aka radion maquinanaks apnaqt'apki, jupanakarus yanapt'arakim, ukhamaraki ch'amañcht'am ajayunsa janchinsa. Ukhamax Dios Tatay permitt'itaya qullan arunakama liyt'aña, uka arunakama puriyaña taqi ist'irinakaru. Inas yaqhipax por primera vez aka alwatan ist'ichini, tal vez mä machaq jilataspa. Ukhamaraki walja maranak arkir jila kullakarakispa. Arunakamax taqinitakiw, Señor. Ukhamax yanapt'itaya jumaru katuyasma nayaxa, jumaw lakaxs usata, amuyuxsa taqikun usata. Ukhamax Tatay, ukhamapan, Señor Jesucristo santo sutimaru, ukhamapanay. Ukhamapan. Bien, ukhamaxa, munata radio ukirinaka, pasiri programanx parlt'astanwa, Domingo de Ramos ukat parlt'astanxa. Anchakiti bendicionaki almanakamataki. Diosan arupax siemprepuniwa wali jach'a bendición, más que todo creyentenakataki. Y aka alwatansti parlt'asirakiñaniwa, ukasti la cena del Señor. Maysatx sataraki la última cena. Ukhamax parlt'asiwayañaniwa, qhip qhipa jayp'u Señor Jesucriston manq'awipa aka uraq qhan. Jisa. Ukham sañaw aymaranx munarakispa. Castellanonxa satawa la cena del Señor. Maysatx satarakiwa la comunión. Maysatsti satarakiwa la última cena pascual. Jay ukham. Ukhamax uka tuqitwa parlt'asiwayañani aka alwatanxa. Diosax yanapt'istpan. Jumarus ukhamaraki, aka alwatanx ist'am atencionampi. Atencionampi ist'atax jay ukhakiwa, Diosan arunakapax wali musq'ani jumataki, wali bendicionarakini almamataki. De repente jumax ajayunqaritasta. Pero sitix jumax atencionampi, respetompi ist'ata Diosan arunakapa, jumax ch'amañcht'atasmaw Dios tuqit. Wasitat sayt'asiñamataki y Diosar arkañataki. Quizás ust'atasta janchina. Jumax solamente ist'asma Diosan arunakapa iyawsañampi. Usunakamas qullatarakispawa. Ukhamax Diosay bendispan, Diosan arunakapa ukhamaxa liyt'asiñani, la cena del Señor. Diosana jayp'u apostolunakapampi manq'awipata parlt'asiwayañanixa. Ukax importantiwa, importantiwa ukax. De repente yaqhipax saraksna, ukast importantispati sasa. Jisa. Importanti uka arunakaxa kunalaykutix mä kamachiwa aka Diosan santo libropan qillqt'ata. Diosax ukhamax bendispan, liyt'asiwayañaniya. Evangelio de Mateo, capítulo 26. Ukawjatwa liyt'anixa versículos importantes. Jumanakaxa liyt'apxätawa utanakaman, uñakipapxät mayampis mayampis Diosan santo libropa, Evangelio de Mateo, capítulo 26, versículos 17, ukat nayraqataru. Ukampis nayaxa partes importantenakawa liyt'anixa aka alwatana. Ukhamaxa, a ver, thaqt'asiwayañaniwa, Mateos capítulo 26. Nayasti liyt'aniwa, versículos 19, ukawjitata. Y los discípulos hicieron como Jesús les mandó, y aderezaron la Pascua. Y como fue la tarde del día, se sentó a la mesa con los 12. Y comiendo ellos, dijo: De cierto os digo que uno de vosotros me ha de entregar. Entristecido ellos en gran manera, comenzó cada uno de ellos a decirle: ¿Soy yo, Señor? Entonces él respondiendo dijo: El que mete la mano conmigo en el plato, ese me ha de entregar. A la verdad, el Hijo del Hombre va, como está escrito de él. Mas ay de aquel hombre por quien el Hijo del Hombre es entregado. Bueno le fuere al tal hombre no haber nacido. Entonces respondiendo Judas, que le entregaba, dijo: ¿Soy yo, maestro? Dícele: Tú lo has dicho. Verso 26. Importante, importante. Y comiendo ellos, tomó Jesús el pan y bendijo y lo partió y dio a sus discípulos y dijo: Tomad, comed, esto es mi cuerpo. Y tomando el vaso y hechas gracias les dio, diciendo: Bebed de él todos, porque esto es mi sangre del nuevo pacto, la cual es derramada por muchos para remisión de los pecados. Y os digo que desde ahora no beberé más de este fruto de la vid hasta aquel día cuando lo tengo de beber nuevo con vosotros en el reino de mi Padre. Dios bendispan qullana musq'a arunakaparu. Ukhamaxa, uka qillqatanakwa uñxatt'awaytanxa. Jumax Biblianistaxa anutt'asim. Ukat liyt'asirakïta mayampis mayampis. Mä papelarus, mä cuadernarus qillqaqt'asim aka versiculonak. Ukat jumax liyt'askataw mayampis mayampis. Bueno, inas aka alwatan maynix sarakchispa. Nayax ukanak yatxtwa. Ukanakx nayax ist'awayxtwa sasa. Ukampis munat jila, munat kullaka, munat amigo. Sapa vez Diosan arup liyt'asiñänixa, wali jach'a bendicionakipuniskiw. Wali suma musq'akipuniskiw almasatakix. Diosan arupaxa juk'sa waljsa liyt'asiwayañäni, wali ch'amanipuniw, qullanapuniwa. Diosan arupaxa chiqpachasa jalsu umar uñtataw, jan tukusir umar uñtataw jalaski. Ukhamaxa Diosax bendispan, uka qullan arunakapa liyt'astan ukaru. Jichhaxa amuyt'añäni, lup'iwayañän aka arunakata. Kunasa jayp'u manq'äwi, cena, jisa, aka jayp'u manq'äwi, ukasti maysatxa satarakiwa cena pascual. Kunats ukhama, kunalaykutixa aka manq'äwix, jayp'u manq'äwix qalltaniwayänwa Mirq'i Testamentun. Jumaw liyt'ata libro de Éxodo, capítulos 12, enteramente capítulos 12. Jay ukhanwa Diosax qallta qalltanx utjnuqayäna aka cena, aka jayp'u manq'a manq'äwi. Kunjamänsa ukax. Éxodos capítulos 12, taqpach capitulonakanx parlchistu Diosaxa. Kunapachatix Israel markax jikxatasïna Egipto markana. Egipto markan Israelax jikxatasïna, Diosan markapaxa. Wali asut'jata, wali trabajiyata, wali esclavizata. Egipto capataces jaqinakaxa, chikutimpi asut'iskamaw trabajiyäna israelitanakaru. Adobenak lurayäna, ladrillonak lurayäna, jach'a utanak trabajiyäna. Ukhamaraki callenak empedrayäna seguramente. Jach'a obelisconak sayt'ayäna. Ukhamarak jach'a monumentonak liq'suyäna. Kunayman trabajonakanwa trabajiyatänxa Israel Diosan markapax Egiptonxa. Warminakasti uma luqtirïpxänwa. Ukhamarakiw paja k'utirïpxänwa adobetaki, ladrillotaki. Taqinipuniw trabajiyatänxa. Ukhamaw Diosan markapaxa 400 jila maranaka Egipto amparankäna, faraonan amparapana. Ukhamäkiriruw Diosaxa markaparux qhispiyäna Egipto markatha, faraonan amparapatha, mä profeta tuqi. Diosax mä profetaruwa aptän uka tiempona, uka profetan sutipasti Moisés. Jisa, profeta Moisés, uka tuqiw Diosax Egipto markanx qalltäna, markaparu qhispiyañataki, kunayman jach'a uñanchäwi, señales ukanakawa profetap tuqix Diosax lurawayäna. Faraón, Egipto reyix antutxañapataki Diosan markaparu. Ukampis janiw fácil antutañ munkänti rey faraón ukax. Kunaymana asut'inakampiw Diosax asut'jänxa. K'ayranakaw, millón millón k'ayranakaw Diosax uñstayän, ukampiw asut'rantän Egipto jaqinakarux. Ni ukampis rey faraonax antutañ munkänti Diosan markaparu. Ukxarux t'isku t'iskunaka, t'isku t'iskunaka, millón millón t'isku t'iskunakaw yapunakap, Egipto markankir jaqinakan yapunakap q'al t'ururäna. Ni ukampis antutañ munkänti rey faraón ukax Diosan markaparu. Ukxarusti wilaruw ums tukuyäna Diosax profeta Moisés jupa tuqi. Taqi Egipto markankiri jalsunaka, qutanaka, jisk'a jach'a qutanaka, taqi uka umanakaw tukuwayxänxa wilaru. Jisa, jakkir wilaruw tukxänxa. Ukhamaw Diosax asut'rantäna Egipto faraonax Israel Diosan markaparu antutxañapataki. Ni ukampis antutkänti. Jay ukhamaw yasta, niya 7, 8, 9 asut'inaka asut'rantänxa, ni ukampis antutañ munkänti. Pero finalmente, finalmente, Diosaxa jiwa, jiwa apayanïnxa. Taqi jilïr yuqall wawanakawa jiwaränxa. Jisa, ukasti wali sustjaskayänwa, wali jachkayarakïnwa. Pero janïra uka jiwampi asut'kasaw Diosax jichhax sänxa Israel markarux. Diosasti Moisesan lakap tuqix sänwa. Taqi israelitanaka, taqi familia, jisk'a familia, jach'a familia, jumanakaxa mä urqu uwij katupxam. Uka urqu uwijasti mä maraniñapawa. Ukaw jumanakax sacrificapxät, khariwachapxäta. Aychapasti ninampi kankt'ataw manq'asipxäta. Jay ukäskänpi cena, cena, cena pascual, ¿ve? Ukkhat qalltanïnxa, jayp'u manq'a manq'asiñaxa. Diosax siw Éxodo libronxa. Jumanakax manq'asipxätaw uka uwij sacrificasin khariwachäsinx aychapxa, ninampi kankt'ata, janiw phukur qhatiyatañapäkiti. Janiw kuna aceitenakampis Sartenat tustsutañapäkiti. Jan ukasti ninaru qhatiyatañapaw. Ukham manq'asipxäta jaru k'ask'a quranakampi, jan levaduran t'ant'ampi, ukham sasaw Diosax sawayänxa. Gloria al Señor. Kunatakïnsa, Diosax sarakïnwa uka urqu oveja sacrificapkät ukan wilapampisti, uta pararuw jumanakax kimsa tuqiru, uta punkuruwa ch'axch'upxäta, jawikipapxäta. Gloria a Dios. Gloria al Señor. Kawkïr utaxay wilampi jawt'atächini, uka utarux janiw jiwax mantkaniti. Pero kawkïr utay jan uka uwij wilampi jawt'atächini, chimpt'atächini, uka utarusti jiwaw mantani. Gloria a Dios. Ay ukathaw uka arumax Egipto markana, Diosan markapaxa, jisk'a familia, jach'a familia, taqinipuniw jupanakaxa urqu oveja, mä maran urqu oveja khariwachapxän, sacrificapxäna. Ukat wilapampisti, uta punkuparuwa kimsa chiqaru jawt'awayapxäna. Jisa, uka uwij wilampi, uwij wilampi jiwax jan mantañapataki. Ukhamawa taqi israelitanakan utanakapax, uta punkunakapax uwij wilampi yasta jawt'atkamakïnwa. Uka arumaw jiwax saraqtanïna. Uka arumasti taqi jilïri wawanakawa jaqit sipana, uywanakat sipana jiwaränxa. Uka jiwasti, jisa, uka ángel de la muerte, Dios tuqitha khitanita, kawkïri utanakantix jani, punkunakapax uwij wilampi jani jawt'atäkäna, chimpt'atäkäna, uka uta manqhiruw mantän jiwax. Uka uta manqhinsti taqi jilïr wawanakaw jiwarapxäna, uywat sipana, jaqit sipana. Pero kawkïr utanakantix uwij wilampi jawt'atän punkunakapax, ukat uka uta manqhanxa manq'awayapxäna uwijan aychapa kankt'ata, taqpach familia, k'ask'a quranakampi, jan levaduran t'ant'ampi. Jisa, Diosan mantatuparjama. Kuns ukax significana? Diosax siwa, kunapachatix nayax jiwamp saraqanïxa, ukat nayax uñjä uta punku wilampi jawt'ata, uwij wilampi jawt'ata, ukapachax pasawayäwa, janiw mantkäti, uka utarux respetäwa, janiw jiwampi asut'käti, past'akïwa sänwa. Jay ukaw sañ munänxa Pascua. Ukaw satänxa Pascua manq'äwi, cena pascual. Ukaw satarakïnxa Cristo tiemponsa, última cena. A ver, kunatsa qhip qhipäpacha, entiendeñäniwa. Munat jila, munat kullaka, kunapachatix uka suma mä marani urqu ovejana aychap manq't'asxapxäna, ukapachasti jupanakax listukipuniñapänwa. Wastunanakas amparapana, isinakapas suma isthapt'ata, kayunakapan wiskhunakapas suma wiskhuntata, kunalaykutixa uka alwaw jupanakax mistxapxañapäna Egipto markatxa libre, qhispiyata, kawkharu, tierra prometida ukaruw sarxapxañapäna. Ukasti, kawkïr uraqintix lichis misk'is achkix uka lugararu, gloria a Dios. Jay ukhamaw Israel markarux Diosax qhispiyäna. Ukhatwa qalltanïna aka cena pascual, jayp'u manq'a manq'añäk ukax. Israel markasti marat mararuw ukxa amtänxa. Marat mararu, ukasti mä fiestänwa, fiesta de Pascua, jay ukham sutini. Ukat jaya maranakarusti, Señor Jesucristox aka uraqinkän ukkhaxa, jupaxa kimsa mara chikataniw taqi jaqin uñjata, alaxpach evangelio, suma yatiyäwi, qhispiyasiñ arunaka parlawayänxa Señor Jesucristox uraqxanxa. Uka kimsa mara chikataninsti sapa marapuniwa Señor Jesucristoxa apostolunakapampi aka cena pascual ukax manq'asirïna. Jesucristonu apostolunakapampi jupax manq'asiwayan uka jayp'u manq'a, cena satäkix uka. Uka jayp'u manq'awinsti jan levaduran t'ant'a, ukhamaraki uka corderona aychapa ninar kankt'ata. Marat maraw ukx amtapxänxa, ukkhatwa fiesta de Pascua ukax qalltaniwayanxa. Y kunapachatix Señor Jesucristox uraq qhanqxän ukkhasti, yati munat jila, munat kullaka, uka urqu ovejaxa uñtasiskänwa Señor Jesucristoru. Juparuw representaskäna uka mä maran oveja, jan akch'as chhankt'ata, q'uma. Uka ovejasti representaskänwa Señor Jesucristoru. Y kunapachatix Señor Jesucristox uraq qhankkän ukkhaxa, jupax respetanwa uka cena pascual. Pero kunapachatix jichhaxa jiwañapatakix yasta, urasax purinxäna, tiempox purinxäna, taqi jucharar marka, jucharar jaqi layku sacrificasxañapa urax purinxänxa. Entonces Diosax por última vez apostolunakapampi janiraru cruzaru makhatkasinxa, jupax manq'awayäna aka cena pascual. Ukwa liyt'antanxa Evangelio de Mateo capítulo 26. O Señor Jesucristox apostolunakapampi, 12 apostolumpi qunt'asi. Ukat jupaxa San Lucasanxa, por ejemplo, siwa. San Lucas capítulo 22. A ver, ukawjit jumax thaqt'asim. Diosasti siwa San Lucas capítulo 22, verso 15, ukawjanxa akham arunaka. Él les dijo: "En gran manera he deseado comer con vosotros esta Pascua antes que padezca". Gloria al Señor. ¿Ve? En gran manera. Ukax sañ munixa, walipuniw nayax aka fiesta jayp'u manq'awxa munayät manq'asiña jumanakampi, siwa apostolunakaparux. Kunja ukax nusparkañas. Diosax munatapa manq't'asiñ por última vez uraq qhana. Janir cruzar purkasin, janir janchipan jakañap churaskasin. Jupax siwa: Nayax walipuniw munayätxa, walipuniw muntxa jumanakampi manq't'asiñ aka cena pascual. Gloria a Dios. Jichhaxay ukhamaw Diosax qunt'asi 12 arkirinakapampi. Pero jichhaxa manq'axa diferentexiw. Janiwa kunjamatix mirq'i testamentonx manq'añäkän ukhamäxänti. Porque jupax ukxa mirq'i testamentotxa machaq testamentoru cambiakipti. Jichhax uka machaq testamentonxa janiwa janchi urqu ovejaxiti. Janiwa janchi urqu ovejan wilapäxiti. Janiwa janchi urqu ovejana aychapa manq'añäxiti. Jan ukasti jichhaxa Jesucristona wilapa umañäxiwa, janchipa manq'añäxiwa. O kunja ukax profundos. Ukapï imantat arunakaxa, aka tukuy tiempon Diosax qhansuyani. Taqi Diosan ajllita wawanakapataki, Jesucriston iglesiapataki, Jesucriston noviapataki. A ver, liyt'awayañäniwa Evangelio de Juan, capítulo 6, ukawjan Diosaxa akham sasawa sawayi. A ver, jumax anutt'asimsa, jan ukaxa Bibliaman jumax thaqt'asimsa aka alwatana, munata jila, munata kullaka. Evangelio de Juan, ukawjanxa akham sasaw si Diosan arunakapax. Verso 53, ukat nayraqataru. San Juan capítulo 6, verso 53. Y Jesús dijo: "De cierto, de cierto os digo, Si no comiereis la carne del Hijo del Hombre y bebiereis su sangre, no tendréis vida en vosotros. El que come mi carne y bebe mi sangre, tiene vida eterna. Gloria a Dios. Y yo le resucitaré en el día postrero, porque mi carne es verdadera comida y mi sangre es verdadera bebida. El que come mi carne y bebe mi sangre, en mí permanece, y yo en él. Gloria a Dios. Kunjamusq'askwa arunakax. Aka arunakax jichhaxa wakisipï sumpacha, sumpacha katuqaña, ist'aña, ukatsti phuqhañaraki. Gloria a Dios. Cena del Señor o la última cena. Cena pascual. Ukax janiw cualquier cosäkiti. Jan ukasti ukax wali importantiwa taqi Diosan markapataki, Señor Jesucriston iglesiapataki. Munata jila, munata kullaka, jumatix creyentestaxa, jumax también pertenestaw Jesucriston iglesiaparu. Jesucriston iglesiapax mayakiwa. Mä sapa iglesiakiwa. Pero walja, walja creyentenakatwa formt'asi. Kunaymana laxra parlirinakat. Tal vez aka uraqan kunayman janchini, ch'iyar janchini, q'illu janchini, janq'u janchini. Diosan wawanakapax ajllita desde antes de la fundación del mundo. Ukaw Diosan iglesiapax Jesucriston wilapampi jariqata. Jisa, jichhax Diosax siwa: Chiqpacha, chiqpachaw sapxsma. Sitix jan jaqin yuqapan janchip manq'akätaxa, janiw jakañax utjkanit jumanakanxa. Janitix wilap umapkätaxa, janiw jakañax utjkanit jumanakanxa. Khititix nayan janchix manq'ixa, nayan wilaxs umixa, o jupanakarux nayaw tukuy tiemponx jakatatayäxa siwa. Kunalaykutixa janchixaw chiqpach manq'axa, wilaxarakiw chiqpach umaxa. Gloria a Dios. Kunja nusparkayaskwa arunakax. Ukhamax kunapachatix Diosax qhip qhipa jayp'u manq'äwi apostolunakapampix manqt'asixa, Machaq Testamentonxa, kunjamatix Evangelio de Mateo capítulo 26 ukanx liyt'atanxa. Jupax jichhax siwa, capítulo 26, versículos 26 ukanxa. Y comiendo ellos, tomó Jesús el pan y bendijo y lo partió y dio a sus discípulos y dijo: "Tomad, comed, esto es mi cuerpo". Gloria a Dios. Jichhax jan levaduran t'ant'a Diosax katuna, ukatsti pachji. Ukat Diosax siwa: Aka t'ant'a manqt'apxam. Jichhax uka jayp'u cena, jayp'u manq'a manq'äwinxa, última vez Diosax apostolunakapamp manq'känxa, uka mesanx jichhax jikxatasxänwa jan levaduran t'ant'a. Ukat Diosax uka t'ant'a katu, ukatsti bendist'i, ukat jupax partji. Jisk'a jisk'a, ukatsti taqi apostolunakaparuw churi. Manqt'apxam aka t'ant'a. Aka t'ant'axa nayan cuerpoxaruw uñtasi, nayan cuerpoxaruw representi. Kunjamatix aka t'ant'ax pakjtxa, jay ukhamaw nayan cuerpoxax asut'jatani, jawq'jatani, jisk'a jisk'a p'akjatäkaspas ukhama. Jisa, ukxarusti sarakiw jichhaxa. Versículos 28 o 27 mejor. Y tomando el vaso, hechas gracias, les dio, diciendo: "Bebed de él todos, porque esto es mi sangre del nuevo pacto, la cual es derramada por muchos para remisión de los pecados". Gloria a Dios. Jichhax Diosax uka jayp'u manq'a, último manq'äwi apostolunakapampi, última cena manqt'asiwaykän ukhasti, t'ant'a manqt'asxasinxa, jichhaxa jupax mä vaso katu, uka vasonkänwa vinox phuqhantata. Ukat jichhax Diosax uka vaso apti, ukatsti bendisi, ukatsti apostolunakaparuw sixa: Aka vasonki uk jumanakax umt'apxam, aka vasonki uka vinosti representiwa nayan wilaxaru. Aka wilaxasti Machaq arust'äwiw. Ukapï satax jichhax machaq testamento. Ve, Diosax kunjams cambiakipti mirq'i testamentota machaq testamentor. Jichhax akaxa machaq arust'äwiw. Aka wilaxax. Aka wilaxasti wartataniwa taqi jumanak layku. Waljaninak layku wartatan wilaxax. Kunatak sisa? Juchanaka jariqatäñataki. Juchanaka jisksutäñataki. Juchanaka q'umachatäñataki. Uk siw akanx versículos 28, Mateo 26:28. Porque esto es mi sangre del nuevo pacto, la cual es derramada por muchos para remisión de los pecados. Gloria a Dios. Ukhamaxa, última cena, uka manq'äwin Diosax jichhaxa utt'ayawayi aka kamachi, porque akax mä kamachiw, akax mä leyiw Dios tuqit utt'ayata. Taqi Diosar arkiri, Diosan wawanakapataki. Jumax manq'astati aka cenxa? Amtapuntati aka cenxa, munat jila, munat kullaka? Iglesiamanx lurasiti? Jumax manq'astati? Janikich respetkta. A ver, jichhax wal wal ist'ata. Akan Diosax sarakisa. Umt'apxam akax nayan wilaxaruw represente. Nayan wilax lantiwa. Aka wilaxasti waljaninakatakiw wartatani. Juchanak jariqatäñataki. Juchanak q'umachatäñataki. Juchanaka jichhutäñataki. Kunja kusisiñasa. Jucharara jila, jucharara amigo, jucharara wayna, jucharar tawaqu. Kunampiraki uka juchamsti jariqasisma? Kunampiraki uka juchamsti q'umachasisma? Janitix jumax aka Diosan wilap aceptkäta ukapachasti. Inamayaw jumaxa ayunonaks lurasma. Inamayaw jumaxa qawqha calvarionakarus sarasma qunquritkayuni. Janitix aka Diosan wilapampi jariqaskäta, janitix jumax aceptkäta Jesucriston sacrificiopa. Janitix uka chuymamax, uka utamax aka Diosan wilapampi markt'atäkani. Janiw jumax qhapax reinoru mantkätati. Porque Diosan reinoparu mantañatakixa, wakisiw Jesucriston sacrificiopa Calvario cruzana wila wartatapa aceptaña. Kunalaykutix aka wila Jesucriston wilap tuqikiwa qhispiyasiñax utji, wiñay jakañax utji. Aka Jesucriston wilapanki utji arrebatamiento, rapto. Aka Jesucriston wilapanwa utji aka uraqit sartxaña, wiñay jakaña Cristompi. Aka Jesucriston wilap laykuki utji machaq cuerpo creyentenakatakix. Ukapï Pascua. Ukapï Pascua ukax. Munata radio ch'ukiri, machaq testamentonxa. Ukatapï jichhaxa apóstol Pablox Corinto jilatanakarux akham qillqt'arakïnxa. A ver, jumaxa thaqt'asim, nayax uñacht'ayasinksmawa. Diosana santo libropata. A ver, thaqt'asiwayam. Corintios qillqata. Yo creo que ukawjanwa Diosan arunakapax parlchistu. A ver, anchitawa jikxat'awayañäni uka textonaka. Kunalaykutix wali importante uka textonakax liyt'asiwayaña. Gloria al Señor. Santa Cena manq'añaxa mä kamachiwa, mä mandamientowa. Walja ninakaw jichhürux jan munapkiti uk phuqhañxa. A ver, Corintios capítulos 11, ukaw janxa akham sasaw si. Liyt'asiwayañäniwa. Primera Corintios capítulos 11, versículos 23, ukat nayraqatal, castellano arun. Porque yo recibí del Señor, que también os he enseñado, que el Señor Jesús, la noche que fue entregado, tomó pan. Habiendo dado gracias, lo partió y dijo: "Tomad, comed, esto es mi cuerpo, que por vosotros es partido. Haced esto en memoria de mí". Asimismo tomó también la copa, después de haber cenado, diciendo: "Esta copa es el nuevo pacto en mi sangre. Haced esto todas las veces que bebiereis en memoria de mí. Porque todas las veces que comiereis este pan y bebiereis esta copa, la muerte del Señor anunciáis hasta que venga". Gloria a Dios. Mire, hermano, kunjams Diosax yatichi, kunjams Diosax arup tuqi aka kamachi churawayistu. Jichhürux walja ninakaw nigapxi aka kamachi. Walja ninakaw jan lurapkiti, jan amtapkiti aka Cena del Señor, aka Cena Pascual, Machaq Testamentoni. Jisa. Munat amigo, munat jila, Diosan arup taypinxa kimsa cosanakaw phuqhañasa janchina. Nayririk ukasti umampiw bautizasiñasa. Ve, umampi bautizasiñasaw Jesucriston sutiparu. Payirik ukasti aka cena, Cena del Señor ukawa manq'asiñasa, amtañasa. A ver, ukatwa juk'ampacha jumanakar parlt'anipxäma, akaxay mä q'uchu, q'uchu, q'uchu importantiwa Diosar yupaycht'äwix. Mä alabanza ukhamaxa. Mä alabanza, ukat parlt'askañän juk'ampi, la Cena Pascual, comunión, o jan ukaxa Santa Cena uka tuqi, ¿no? Ukham sataraki maysat Santa Cena, Última Cena. Jay ukham diferentiwa utji arunakax. Diosax bendispan ukhamaxa, akaxay mä q'uchu. A ver, jilata técnico, mä q'uchu uskt'awayam ukham Diosar yupaycht'awayañäni. Gloria al Señor. Kunja kunja kusisiñas uka yupaychäwix. Jilata wakicht'asimaya. Kullaka wakicht'asimaya. Uka rapto urutaki Diosax mä lunthatjama jutani. Iglesiap rikujxañataki. Jupan noviapa rikujxañataki. Jupan ajllitu wawanakap rikujxañataki. Ukatha wakisi wakicht'asiñasa. Ukatha wakisi suyt'añasa. Uka phichqa ch'ikhi virgenanakama. Lamparanakas wali suma aceitemp phuqhant'ata. Ukhama esposompi yasta sarxañasataki. Ese esposoxa Señor Jesucristo. Dios bendispan ukhamaxa uka q'uchuru, uka alabanzaru, ukhamawa aka mensajini jilanak kullakanakaxa, tiemponakanxa Diosarux yupaycht'atarakïna. Suma recuerdo q'uchunakwa ist'awaraktan aka alwatan. Bien, ukhamaxa sarantaskakiñäni, parlt'asisktanwa munata Radio Tercer Éxodo ist'irinaka, ukhamaraki Radio Red Wankani ist'irinaka, jumanakampi parlt'asisktanwa, ukasti la cena pascual uka tuqitha, ¿no? Última cena, ja ukhamawa mayormente uñt'ataraki. Waljaninakaw ukx yatipxi. Última cena. Jan ukax la cena del Señor. Maysat sapxaraki mayninakax Santa Cena, jay ukhama. Jan ukax comunión. Jisa. Taqi akanakaxa imantatanwa, janiw ancha qhanañchatäkänti. Ukampis aka tiemponaw Diosaxa khithaniway mä profeta mensajero, uka tuqiw taqi aka mensajenakax, aka arunakax imantatäkän, ukanakax qhanaru misti. Ukwa jumanakarux qhanañchasinipksma. Aka cena del Señor ukaxa wakisipuniw amtañasa. ¿Cuántas veces amtañasa? Porque akan Diosax siwa, kuntix liyt'arniwayt aka alwatanxa, Primera Corintios 11, verso 23, ukat nayraqatarux. Diosax akanx sarakisa, apóstol Pablon lakap tuqi. Sapa vez sumax manq't'asïta aka cena, t'ant'a, jan levaduran t'ant'a, ukhamaraki uka vino umt'ätaxa, Diosax siwa, nayat amt'asisa ukx luräta. Jisa, haced esto en memoria de mí. Ve, haced esto. Kamsañs muni, jumax practicañamawa, jumax manq'asiñamawa. Jesucriston jiwawipat, jumalayku cruzan jiwatapat, wilap wartatapat amt'asisa jumax manq'añamaw. Aka t'ant'a, aka vino. Kunatsa jumax munta uk lurañxa. Kunatsa jumax nijta aka arunak. Kunatsa jumax jan practicta iglesiamanxa. Munata jila, munat kullaka. Munata pastor, Diosan markap irpiri. Jumatix jan taqi akanak lurkätax mä uru Diosax jumaru cuenta mayarakïtam. Waljaniw sarak, pero ukax janchi lurawikiw, janchi lurawi, janiwa. Diosax akanx siwa, todas las veces que hicieres y que tomares, haced esto en memoria de mí. Jisa. Sapa vez jiwasanakax lurañasaw. Diosana arkirinakapax primer iglesia, qallta qallta iglesiax. Jupanakaxa sapa vezwa lurapxänxa. Jesucriston sufritapa, t'aqhisitapa, wila wartatapa amtasina. Jisa. Jumax amtasiraktasa cumpleañomxa marat mararu. Ukat juk'ampi jumax sapa vez amtañamax Jesucristona, jumalayku cruzan jiwatapa, jumalayku wilap wartatapa, jumalayku sufritapa, juman jucham layku, Diosax juchama jariqxañatak wilap wartatapa, uk jumax amtañamax aka Santa Cena manq'asisax. Aka Santa Cena manq'asisasti, jumax también testificañamaw Cristot, porque juk'amp manqhäxanxa siwa akanxa. Versículos 26 ukana. Primera Corintios capítulo 11, verso 26. Porque todas las veces que comieres este pan y bebieres esta copa, la muerte del Señor anunciáis hasta que venga. Kamstas ichax, munat jila, munat kullaka. Sapa vez jumax manq't'asïtax aka t'ant'at, uka t'ant'ax Criston cuerpoparuw representi. Uka vinot umt'atax, uka vinox representiw Jesucriston wilapar. Sapa vez uka vino umt'ata, uka t'ant'as manq't'asïta, ukapachaxa Diosax siwa nayat amt'asisaw uk manq'ata. Sapa vez manq'ataxa, jumax qhanañchasktaw nayana jiwawixa, cruzan jiwataxa, cruzan wila wartataxa, juman jucham layku. Ukwa jumax qhanañchaskta hasta que Diosan jutañapkam siw akanxa. Así que munat jila, munat kullaka, Diosan markapa, Diosan wawanakapa, kunat sumax p'inqasta lurañ taqi akanakxa. Kunatsa jan jumax celebrta aka cena del Señor ukxa. Jumax aka cena del Señor ukxa celebrañamaw taqi chuyma kusisiñampi, mä fiestañapawa. Kunalaykutix amtañamawa Señor Jesucristox jumalayku cruzan jiwatapa, wilap wartatapa, jucham jariqxañataki. Uk amtañamaw sapa vez manq'askät ukkhax. Y manq'añaw wakisiw amtaña. Ukampis jichhüruxa waljaninakaw a vecesax burlasisjam akx lurapxaraki. Galletanakakiw t'ant'a lantix uskxapxi. Uka gaseosa, ujan ukax uka refrescos, niyas vinor uñtat uka color, ukanakampis lurapxakiw. Ukax mä burlasiñ cuentowa. Janiw ukhamäkiti cena del Señor ukax lurañax, vinoñapawa, vino, vino. Uka vinosti uvas, uka suma achutwa ch'irwsutañapa. Uka vinosti wali oracionampi luratañapawa. Wali Diosar katuyat jilanakaw lurañap ukxa. Ukhamarakiw janiw cualquier t'ant'añapäkiti, janiw galletanakañapäkiti, ukampix janiw sum lurktati. Munat jila, munat kullaka, tal vez jumax luraraksta, pero janiw ukhamañapäkiti. Jan ukasti t'ant'axa jan levaduran t'ant'añapaw, jan levadurani. Janiw mantekampi, janiw kuna aceitempisa, jan ukaxa jan levaduran t'ant'a, porque uka t'ant'ax representiw Señor Jesucriston cuerpoparu. Porque levaduraxa juchawa. Jisa, janiw levadurax utjañapäkiti. Gloria al Señor, Diosax bendispan. Munat jila, munat kullaka, jumaxa aka cena del Señor ukax lurañamaw cuantas veces Jesucristot amtañataki, jupana pasión, muerte y resurrección uk amtañataki. Aka Santa Cena manq'asinx walja usutanakaw qullatäpxi. Aka Santa Cena manq'asinxa walja t'ukharjtatanakaw ch'amañchatäpxi. Aka Santa Cena manq'asinx respetompi, obedienciampi Diosan aruparjama, waljaninakaw machaq ch'ama katuqapxi. Ukathaw wakisi luraña cuantas veces la cena del Señor. Janiw ukax aliq ukhamakïkiti. Jan ukaxa lurañatakiw, phuqhañatakiw, uskuñatakiw en práctica. Ukampis aka tiemponx wali mayjt'atawa aka puntonxa. Jay ukathaw Diosax khithani mä mensajero restaurador. Restaurar sañ munixa chiqap tayaña, chiqap tayaña kunjamsa primeros cristianos lurapxänxa la cena del Señor. Jichhüruxa ch'usarst'iwa walja evangélico iglesia, ch'usarst'iwa walja cristiano marka. Kunjamatix ninkharax sapxsma, a veces jupanakaxa galletampis manq'xapxakiw, cualquier t'ant'ampis manq'xapxakiw. Pero akanx wakisiw respetompi luraña, Diosan arupax siwa vino, vino, uvasata, ch'irwata wali suma. Wali Diosar katuyat creyentenaka uk lurañapa. Ukhamarakiw jan levaduran t'ant'a. Janiw levaduraniñapäkit t'ant'axa. Wali katuyata cristianonaka uk lurañapa. Ukatsti wali respetompiwa uk phuqhañasaxa. Diosax bendispan, munat jila, munat kullaka. Jumax lurasktati, jumax amtasktati. Kunapachatix jan lurxtanxa aka cena del Señor, entonces Diosatx ukhamax armt'asxtan jiwawipatsa, sacrificiopatsa. Porque akanx mandamientox siwa. Kunapachatix jumax aka t'ant'at manq't'asït, aka vino uka vasot umt'ät, Diosax siwa, nayan jiwawixat amt'asitäta. Gloria al Señor. Jichhürux jumax wali t'ukhakiw jikxatasxta, jila kullaka. Janikiw amtasxtat Diosatxa. Jay ukatapï wakisix cuántas veces aka cena del Señor ukax practicaña. Ukhamampiw todavía juk'amp makhattan. Ukhamampiw todavía qhanañchtan. Diosana jucharar marka layku jiwatapa, wilap wartatapa, hasta que jupax kutt'aniñapkama. Porque akan Diosax siwa, Evangelio de Mateo capítulo 26 ukanxa. A ver, mayampi liyt'añäni versículo 29. Mateo 26:29 ukanx siwa: Y os digo que desde ahora no beberé más de este fruto de la vid hasta aquel día cuando lo tengo de beber nuevo con vosotros en el reino de mi Padre. Kunja kusiskayas. Jumax cuántas veces liyt'am aka versículo 29. Uka thawsataxa última, última cena Diosax lurawayänxa. Mirq'i testamentota machaq testamentoru mantarantasa, nuevo pacto. Akan Diosax siwa: Nayaxa por última vez jumanakampi junto aka uraqxanxa, janira anchixa wilax wartaskipana, janira cruzar makhatkipana, última vez manq't'awayäxa aka jan levaduran t'ant'a jumanakampi. Aka uvasat ch'irut'at vino, última vez nayax umt'awayäxa. Hasta aquí, mä uru qhapax reinona wasitatampi jumanakampi. Jay ukaxipï jichhax jiwasatakix cena de las bodas del Cordero. Gloria a Dios. Raptut aptatäxanix Diosan iglesiapaxa, ukapachaw wasitatampi. O Diosan qhapax reinopan, Jesucristompi, waranqa waranqa santonakax, diferente nacionanakat, diferente markanakat, kunayman kasta laxrat parlirinak, Jesucriston iglesiapax, noviapax, Cristompi qunt'asini. Uka jach'a cena, o uka matrimonio cena. Jichhax janiw cena pascual ukaxanit, jan ukasti matrimonio cena. Ukan wawastat Cristompix manq't'asiñäni, uka vinsa umt'asirakiñäni. Porque uka mandamientowa Diosax jaytawayistu. Pero jichhürusti jupat amt'asisawa lurañasa aka cena del Señor. Cuántas veces lurañasawa respetompi. Ukhamaraki uka elementos, t'ant'ay, pan, ukanakasti suma Diosan aruparjam ukanakax prepart'atañapawa. Ukhamat jan levaduran t'ant'ax Jesucriston cuerpoparu representañapataki. Ukhamata uka uvasat ch'irut'ata vinosti representañapataki Jesucriston wilapar. Kunja kusisiñas ukhamax. Aka arunakawa, munata jilanak kullakanaka, jumanakaru parlt'anipxsma. Aka arunakaw jumanakaru yatiyanipxsma. De repente jumax iglesiaman jan lurkstati. De repente jumax iglesiaman lurk ukkhax janirak tal vez jumax participkstati aka cenana. Sitix jan participkstax entonces, janiw jumaxa Diosan wawapäkasmati. Antiguo Testamentonx kawkïri cena pascual uktix maynix jan manq'känxa, marka taypitx apanukutänwa. Munata jila, munat kullaka, sitix jiwasaxa Jesucriston sacrificiop aceptstanxa, Jesucristor katuqstanxa qhispiyirisat chuymasaruxa, aka kamachxa wakisiw phuqhañasa, phuqhañasa. Pero ukampins janiwa aliq ukhamak manq'añakïkarakiti. Jan ukaxa akanxa siwa. Akampiw tukt'ayañäni. Primera Corintios capítulos 11, niyaw liyt'awaytanxa, versículos 23 ukkhatpacha. Pero ichax nayaxa última parte munt liyt'aña. Versículos 27, Primera Corintios 11, verso 27. De manera que cualquiera que comiere este pan o bebiere esta copa del Señor indignamente, será culpado del cuerpo y de la sangre del Señor. Por tanto, pruébese cada uno a sí mismo y coma así de aquel pan y beba de aquella copa. Gloria al Señor. Porque el que come y bebe indignamente, juicio come y bebe para sí, no discerniendo el cuerpo del Señor. Kamstas, munat jila, munat kullaka. Janiw aliq manq'añakïkarakit akax. Jisa. Jan ukasti akanxa siwa. Khititixa indignamente. Bueno, maynix Diosanktwa san, iglesiar saran, cigarrillonak pitaskan, machjayr umanak umaskan, jaqi masipampis yast envidiasiskan, jan walinakankan, jakaskan indignamente. Ukat jupax aka cena manq'a sasin jupax manq'arakin. Ukham jakäwimpix jupax juiciwa manq'antaski. Y jupasti juchanchataniw mä urux. Aka cena del Señor ukax manq'añasaw bautisata, creyentjam vidani, jakäwini. Sitix pantjastas jumax inmediatamente perdón mayiñamaw Diosata. Ukhamat jumax dignamente aka mesaru jak'achasiñama, ukat jumax manq'añama aka cena del Señor. Pero manq'añaw, jay ukatakiw wakisi cuantas veces luraña. Ukat jumax jithiqtañamaw taqi jan walinakat, jakañamaw mä creyentjama, cristianjama. Janiw jumax jakkasmati indignamente. Sitix ukham jumax indignamente jan aski kankañän jakkäsin manq'ätaxa, juicio manq'antäta. Y Diosasti mä urux juchanchätamwa. Además, khitinakatix ukham juchararpach manq'apxixa, ukanakaw kunaymana usuntatäpxi, ukhamaraki aun ajayunsa jiwantatäpxi siwa. Así que munat jila, munat kullaka, wakisiwa discerniña Jesucriston cuerpopa. Jichhüruxa kuna jaqis manq'akiw akxa. Aun fiesta luriris, machantiris, cigarrillonak pitiris, layqasiris, taqi ukanak luriris, yast manq'akiw aka cenxa, aka comunión ukxa. Pero Diosan arupax siw janiw juchararax manq'kaspat, janiw indignamente. Jan ukasti mä aski jaqiw manq'añapa. Janiw waxsax askïksnati, pero Diosan wilapaw aski tukuyistu. Ukhamax munat jila, munat kullaka, Diosax bendispan, ojalay jumatakix bendicionaspa, ojalay mä p'arxtäwispa. Sitix jan jumax lurksta, jumax phuqha, luram. Janit iglesiamanx lurkchi, jumax también arsum. Munat awatiri, pastor, jumax también practicam taqi akanak, kunalaykutix Diosan mandatopaw. Pero wakisiw luraña. Janiw burlasisjam galletanakampi, cualquier t'ant'ampi. Jan ukaxa wali sagrado. Diosan cuerpoparu pertenece uka t'ant'as, uka vinos, ukatxa vinoñapaw. Aski amparanakamp lurt'at. Jan levaduran t'ant'añapaw. Aski amparanakamp lurt'at. Y respetompi wakisi luraña. Diosay ukhamax bendispan. Akawjaruwa tukt'awaraktanxa, aunque juk'ampi, juk'ampi utji, pero yo creo que akawjaruw tukt'aytan, kutiri programanakanxa yaqha temat parlt'asirakiñäni. Diosax bendispanay ukhamaxa, Diosampiki munat jilanak kullakanaka, sasaw saniwayapxsma jumanakan jilatam hermano Lino. Jutiri programkamaya, Dios mediante. Diosampiki. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4, ukarjamasti akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti.